Esto va por Dios. Por Santa Rosa. Y por el café de un país. Juan Valdés. ¿De qué? Porque me había asustado. Se quemó. No, se alcanza a tocar el fondo. Sí. Pero no bien. Pero te aporreaste. No, bien. Moisés, cuéntanos tu experiencia. Nada de vaquero. Pero si te tiraste ahí. Sí. ¿Sí te dio? Sí.